Daite in na cawl thei, ziangahtile Jesuh cu nangmah hrangah Pathian ih lungkimnak, dinfelnak le famkimnak a si. Nitin Manna, kum 2021, May ni 1, Zarhte ni. Jesuh cu Pathian ih lungkimnak. Puithiam bung 1 cang 9. Amah in a sungril pawl le a dunglam ke pawl cu a kholh pei ih puithiam in sa cu biakṭheng parah a zatein a ur thluh pei. Himi cu Bawipa hrangah a rim a thawmi mei-ur thawinak a si. Jesuh cu cross ah na hrangah thihnak a tuar lawng si loin thil tampi a tuah suak. A voikhat raithawinak in na sualnak pawl a hlonfai ṭheh lawng si loin a dingfelnak le a famkimnak in a lo thuam. Jesuh cu na hrangah mei-ur thawinak taktak a si. Thukam hlun sungah mi pakhat in mei-ur thawinak a tuah tintein a raithawinak ramnung ih famkimnak amai parah a thleng. Cuvekin Jesuh cu rundamtu ih na cosan tikah Jesuh ih famkimnak pawl cu na parah a thleng ve. Pathian in Jesuh cu thuamhnaw vek ih na hrukmi a hmuh tikah Jesuh vekin mithmai ṭha na co ve. Jesuh in cross ah raithawinak ih a pek awk tikah Pathian ih thinhennak cu rimhmui thawinak ah a thleng awk. Raithawinak sungah Jesuh in thulunnak le famkimnak cu Pathian hnenah rimhmui vekin a hung thleng. Hi rimhmui thawinak, Jesuh ih a famkimmi mei-ur thawinak in Pathian a lungkimter. Jesuh ih a famkimmi raithawinak cu nangmah hrangah a si ti na theifiang asile hnangam tein na cawl thei ding. Baibal in, Khrih in in duhdawt ih a nunnak kan hrangah a pek zo. Cuih a pekmi a nunnak cu Pathian lungawitertu rimhmui pekmi le raithawinak ih pekmi a si, a ti. Efesa bung 5 cang 2. Tuni Pathian hmaiah, Ka Pa, Jesuh cu na lungawinak a si ruangah ka lungawi. Famkim zetin na lung a awiter zo. Ka parah na lungkim ti ka thei. Jesuh parih na lungawi bangin keimah parah tla na lungawi ve ti ka thei. Jesuh cu ka dingfelnak famkim a si vekin keimah tla midingfel famkim ah i hmu ve ruangah ka lung a awi. Midingfel le mifamkim vekin na hmaiah ka ding a si. Duhdawtmi rualṭha, Khrih le cross ih a ṭheh zomi na simphuan tikah cumi cu Pathian hnenah rimhmui khang thawinak vekin a thleng. Pathian cu a Fapa ih famkim raithawinak ih a colh vekin nang khal na cawl thei ve.